Oke teman-teman, kembali lagi bersama kakak. Wow, lihat, kakak mau berangkat mencari mainan nih teman-teman. Kita berangkatnya menggunakan truk tronton ya. Widih, mantul sekali. Oke, bantu kakak untuk mencari mainannya dengan cara klik like, comment, and subscribe teman-teman. Ayo Pak Supir, kita berangkat. Kita berangkat cari mainan yang banyak sebanyak-banyaknya. Let's go. Hei, dan lihat teman-teman, di sini banyak sekali mainan. Wow, truknya sampai oleng teman-teman. Oke, kita bangunin dulu ya. Widih, mantap. Sekarang kita lanjut lagi teman-teman, lanjut jalan. Tadi truknya sampai oleng ya. Truk tronton oleng teman-teman. Oke, kita akan angkut semua mainan ini ke dalam truk tronton yang kita bawa teman-teman. Tapi sebelumnya jangan lupa di subscribe dulu ya. Wow, nice. Ada mobil sweep. Mobil Ferrari, teman-teman. Wih, mobil Ferrarinya sangat head-on sekali. Mantap. Oke, teman-teman. Di sini juga terdapat mobil sedan. Wow, mobil sedan putih. Dan di sini ada mobil pengangkut hewan, teman-teman. Mantap. Wadidaw, mobil Avanza. Mobil kontainer, teman-teman. Wow, nice. Ini ada mobil pengangkut hewan. Wow, mantul. Ini ada mobil lapis baja, teman-teman. Keren sekali ya mobil lapis bajanya. Oke, kita lanjut ambil lagi teman-teman. Widih. Ini ada mobil box putih, mobil box merah teman-teman. Oke, buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe dulu ya, biar kakak lebih bersemangat untuk mengangkut semua mainan ini. Wow, ini ada bus Tayo teman-teman. Hei, ada mobil tangki BBM. Wow, nice. Ada mobil Basarnas. Oke, teman-teman. Di sini terdapat mobil dump truk. Mobil tangki BBM, teman-teman. Mantap. Wow, nice. Di sini terdapat mobil tangki air. Widih, keren sekali ya. Oke, teman-teman. Di sini ada mobil dump truk. Wadidaw, keren sekali. Lokomotif kereta klasik. Dan lihat, di sini ada eskavator pengeruk. Wow, mantul sekali ya teman-teman. Oke, kita lanjut angkut. Wadidaw, ada mobil molen teman-teman. Motor GP. Wow, nice. Di sini terdapat mobil damkar. Widih, ada mobil beku. Wow, nice. Ini mobil dump truk teman-teman. Widih, mobil dump truknya head-on sekali ya. Dan lihat teman-teman, yang terakhir ada mobil truk tambang. Widih, ini mobil truk tambang kuning super head-on teman-teman. Oke, kita angkut ya. Wow, lihat, semua mainannya sudah kakak angkut ke dalam truk tronton ya teman-teman. Dan sekarang saatnya kakak pulang untuk membawa semua mainan ini teman-teman. Besok kita main lagi ya. Nah, biar kalian gak ketinggalan, jangan lupa klik like, comment, and subscribe. Dadah teman-teman.
Wow, halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak. Wadidaw, seperti biasa ya, kakak akan mengajak kalian untuk mencari mainan menggunakan truk tronton. Widih, lihat teman-teman, trontonnya juga sudah siap untuk mengangkut mainan ya. Hihi. Tapi kita cari dulu teman-teman. Oke, bantu kakak untuk mencari mainannya dengan cara klik like, comment, and subscribe. Let's go teman-teman, kita berangkat. Hei, lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan. Wadidaw, mainannya keren-keren ya teman-teman. Bagaimana kalau kita angkut semua mainan ini ke dalam truk tronton? Widih, pastinya seru sekali ya. Oke, biar tambah seru, jangan lupa klik like, comment, dan subscribe teman-teman. Let's go, kita angkut mainannya satu persatu. Wadidaw, ini ada mobil dump truck. Hei, ini mobil dump truck lagi. Wow, nice. Ini juga sama ya teman-teman, sama-sama mobil dump truck tambang. Widih, mantul. Oke, kita lanjut angkut lagi. Wow, nice. Ini ada tangki BBM. Wadidaw, ini mobil tangki air mineral teman-teman. Wow, mantap. Oke, kita lanjut angkut lagi. Wadidaw, ini ada mobil tangki BBM lagi. Wah, keren sekali ya mobil tangkinya. Mobil box teman-teman, mobil box merah. Dan lihat di sini terdapat mobil Ferrari. Wadidaw, keren sekali ya. Oke, kita lanjut angkut lagi teman-teman. Widih, ada mobil bus Tayo. Oke, buat kalian yang belum subscribe, jangan lupa di subscribe dulu ya, biar kakak lebih bersemangat untuk mengangkut mainannya teman-teman. Wow, nice. Ada mobil pengangkut hewan. Dan lihat di sini terdapat mobil kontainer teman-teman. Mantul. Wah. Ini ada mobil pemadam kebakaran. Wow, nice. Ada mobil pengangkut hewan. Widih, mantul sekali. Dan lihat teman-teman, di sini juga terdapat mobil lapis baja. Widih, ini sangat berat sekali ya. Oke, di sini ada mobil beku. Widih, mantul sekali. Wow, nice. Ini juga sama ya. Bukan sama, ini mobil dump truck teman-teman. Mantul. Wadidaw. Di sini ada mobil Avanza. Wow, nice. Ada motor GP. Wah. Ada mobil molen teman-teman. Mantul. Wadidaw. Dan lihat di sini ada mobil balap. Mantap sekali. Ekskavator teman-teman. Wih, mantul. Dan lihat di sini terdapat mobil orange. Oke teman-teman, di sini terdapat mobil Swift. Mantul. Oke, kita lanjut angkut lagi ya. Wow, nice. Di sini ada mobil teman-teman. Ini lokomotif kereta klasik. Wow, keren sekali.